Ngarepin agengnyané pangrauh wisatawan ring genah wisata Uluwatu, angga manajemen irika setata maparidabdab. Mastikayang kaamanan wisatawan sané mangkin sampun kapasang kawat berduri ring panepi tebing irika. Manajer Pengelola Objek Wisata Kawasan Luar Pura Uluwatu Wayan Wijana maosang, sané mangkin tembok sané wénten ring panepi tebing sampun ngawit kapasang kawat berduri. Tetujonipun wantah mangda wisatawan wiadin sira ugi sané rauh irika nénten kantos sengkala. Antuk punika, nénten wénten malih sané prasida malinggih ring panepi tebing ri sajeroning nglaksanayang swafoto. Yéning nénten kamargiang sakadi punika, sampun majanten prasida ngwetuang sengkala, riantukan tembok puniki magenah ring panepi tebing sané tegehipun 97 méter. Kita di pinggir-pinggir tebing sekarang kita sudah isi dengan kawat berduri. Tujuannya adalah wisatawan biar aman dan nyaman, tidak bisa duduk lagi di tembok-tembok yang agak rendah, karena itu sangat berbahaya karena ada di ketinggian jurang yang sangat tinggi ya, antara daratan dengan laut itu sendiri kurang lebih 97 meter. Kalau itu tidak kita proteksi dengan keamanan wisatawan, maka terjadinya sesuatu, kita akan juga Tios ring punika, ring makudang-kudang genah taler kapasang CCTV. Rauh mangkin CCTV sampun wénten 12. Rapat koordinasi sareng angga désa adat wiadin Dinas PUPR Badung taler sampun kamargiang mapaiketan ring Master Plan Uluwatu sakadi ring kawéntenan tembok tebing. Saking seseleh sané kalaksanayang, tembok tebing jagi kagingsirang, magingsir kaungkur malih makudang méter, mangda nénten ngwetuang baya pradé wénten tanah irika sané embid. Mapaiketan ring panyuntikan majeng tebing sané retak, taler jagi kalanturang. Mapaiketan ring pangrauh wisatawan ring Uluwatu kawéntenané kakantenang nincap. Daweg warsa 2017, pangrauh wisatawan 2,2 yuta, saha ring warsa 2018 nincap dados 2,6 yuta. Rata-rata wisatawan sané rauh rikalaning low season wantah 6.000 kantos 7.000 nyabran rahina. Rikalaning high season prasida kantos 11.000 rahina. Sufiatna.